Pemirsa, kita akan masuki habar nang panambayan. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin melakukan pemantauan perhitungan surat suara Pilwali Banjarmasin di Kecamatan Banjarmasin Selatan tengah hari Sabtu 12 Desember 2020. Hingga di hari kedua perhitungan suara ini kada mengalami kendala, lancar wan kadada gugatan. Seberataan saksi pun menerima hasil perhitungan suara ini dengan baik. Untuk habar selengkapnya, mari kita simak yang satu ini. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Muhammad Yamin melakukan pemantauan perhitungan surat suara Pilwali Banjarmasin di Kecamatan Banjarmasin Selatan, tengah hari Sabtu 12 Desember 2020. Pemilihnya terdaftar di DPT kosong, jumlah keseluruhan laki-laki 190, perempuan 206, jumlahnya 396. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin, Muhammad Yamin, wayah ditakoni Prima TV di sela-sela pemantauan, merasa bersyukur perhitungan suara Pilwali Banjarmasin ini berjalan lancar. Bahkan perhitungan suara ini pun tegas politisi Partai Gerindra ini tetap mematuhi protokol kesehatan wan menjaga sterilitas di dalam ruangan perhitungan suara, sehingga nang boleh berada di ruangan hanyalah bubuhan saksi wan penyelenggara serta petugas keamanan. Sterilitas di dalam ruangan, artinya kalau ada saksi, sesuai aturannya satu, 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 jadi jangan sampai ada kerumunan yang lain-lain. Karena juga kerumunan itu mengakibatkan apa, banyak protokol kesehatan yang harus dijaga. Jangan sampai malah yang bekerja nanti akan kena sakit gitu. Atau bahasa kasarnya klaster pilkada itu tadi, ya kan. Nah, kita mengharapkan seperti itu. Namun tadi kita perhatikan dan kita lihat secara garis besarnya bahwa perhitungan di Kecamatan Banjarmasin Selatan tadi ada tiga, apa namanya, tiga perhitungan langsung. Jadi mungkin untuk lebih cepat kegiatan ini bisa selesai, kan. Ketua PPK Banjarmasin Selatan, Fauzi, memadahakan, hingga di hari kedua perhitungan suara ini kada mengalami kendala, lancar wan kadada gugatan. Sabarataan saksi pun menerima hasil perhitungan suara ini dengan baik. Fauzi menargetkan perhitungan suara ini bisa terselesaikan dalam 3 hari. Untuk sementara ini lancar, alhamdulillah, tidak ada kendala atau tidak ada gugatan, kejadian khusus pun tidak ada, semuanya lancar menerima hasil yang telah dilaksanakan dalam 2 hari ini. Diperkirakan berapa hari, Pak, bisa selesai? Kalau sesuai jadwal, besok selesai. Tapi harapan kita malam ini mungkin bisa selesai. Tadi kan targetnya di siang ini kan cuma tiga kelurahan, ternyata sudah hampir lima kelurahan ini masuk. Selesai, Pak. Inggih. Jadi hasil keseluruhan dari kemarin bisa mencakup delapan dan sampai sore ini. Perhitungan surat suara di kantor Kecamatan Banjarmasin Selatan ini dijaga ketat oleh petugas mulai dari TNI, Polri, hingga instansi terkait lainnya.